Раҫҫейри чи лайӑх такси водителӗ ҫӗршыв шайӗнчи конкурс иртрӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркелерӗҫ. Чӑваш Республикин чысне Артур Михайлов хӳтӗлерӗ. Вӑл Раҫҫейри 32 регионтан килнӗ таксистсемпе тупӑшрӗ. Такси водителӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑрать-ши, вӗсен ҫул ҫинче еплерех пулмалла-ши, лартса ҫӳрекен ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупни кирлӗ-ши? Артур Михайлов ҫиччӗмӗш ҫул таксист пулса ӗҫлет. Ӗҫри вӑрттӑнлӑхсене вӑл хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Тӑван килте хӳмесем пулӑшаҫҫӗ пулин те пурин куҫӗ умӗнче ӑмӑртмалла. Ентешӗмӗрте яваплӑхӗ пысӑк. Ку, паллах, пӑлхантарать. Хам питӗ хумханатӑп. Ҫӗнтерес килет ҫак ӑмӑртура. Ҫак конкурсра ирттернишӗн питӗ лайӑх. Нумай ачасем килеҫҫӗ тӗрлӗ хуларан. Эпир паллашатпӑр вӗсемпе, вӗсемпе туслашатпӑр. Веҫ лайӑх пулать пуль тесе шанатӑп. Конкурс виҫӗ тапхӑртан тӑчӗ. Таксистӑн тавракурӑмӗ те анлӑ пулмалла. Раҫҫейри чи лайӑх такси водителӗ конкурсра хутшӑнакансем 25 ыйтӑва хуравларӗҫ. Вӗсем ҫул ҫинчи йӗркесемпе тата ҫӗршыв саккунӗсемпе ҫыхӑннӑ. Паллах, ҫӑмӑллисен йышӗнчен мар. Три, два, один, старт! Иккӗмӗш тапхӑр водитель ӑсталӑхне кӑтартасси. Конкурсра хутшӑнакансем пӗрин хыҫҫӑн тепри руль умне ларчӗҫ. Вӗсен 3 минут та 20 ҫеккунтра ятарлӑ ҫула тухмалла пулчӗ. Кунта тӗрӗс те тимлӗ, ҫав вӑхӑтрах хӑвӑрт пулни кирлӗ. Юлашки тапхӑрта пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Кашнийӗ ҫуралса ӳснӗ тӑван кӗтес пирки каласа пачӗ. Тӳресене пӗри юрласа, тепри сӑвӑ каласа тӗлӗнтерчӗ. Водитель ӗҫне арҫын кӑна мар, хӗрарӑм та лайӑх чухлать. Чи пысӑк кӑтартупа Тутар Республикинчи Луиза Бадреева ӑмӑртура мала тухрӗ. Вӑл машин тата 150 пин тенкӗ ҫӗнсе илчӗ. Курган облаҫӗн каччине Евгений Пшеничникова пӗр балл выляса ярса Артур Михайлов виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Ентешӗмӗре 50 пинпе хавхалантарчӗҫ. Конечно, друзья, Артура поздравляют все абсолютно в этом, на этой площадке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Аня Центовская, Сергей Емельянов.